اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 14-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа الحديث 14, 14-гӀа долу хьадис. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн МасӀудах дора хьадис, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх АллахӀан элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لا يحل دم امرئ مسلم. Бусулба стеган цӀий хьанал дац, бусулба стеган цӀий Ӏано мегар дац, إلا بإحدى ثلاث, кхаа хӀуманах цхьа хӀума даьлча бен. Царах хьалхарниг: الثيب الزاني, марехь йолуш зина дина зуда а, иштта зуда елла а волуш зина дина волу стаг а вен магош ву, والنفس بالنفس, дегӀан дуьхьал дегӀ де магош ду, ай чӀир эца магош ду, والتارك لدينه, динах ара а ваьлла, المفارق للجماعة, бусулба нахах дӀакъаьстина волу стаг а вен магош ву. رواه البخاري ومسلم. ХӀара хьадис Бухарис а, иштта Муслимас а дийцина. Цул тӀаьхьа хӀара ислам дин деана, лар ца дича ца долуш долу пхи хӀума дохьуш. ХӀара ислам дин ша догӀуш лаьтташехьа, лар ца дича, бусулба нах лар ца дича ца долуш долу пхи хӀума дохьуш деана. Оцу пхи хӀуманах хьалхарниг хӀун ду? Дин лардеш деана ислам дин. Дин лардеш аьлча кху догӀу, масалан, динах араваьлла стаг вуй, динах ловш волу стаг вуй, иза вен магарца. ТӀаккха шозлагӀниг хьекъал лардеш деана ислам дин. Хьекъал лардеш аьлча кху догӀу аьлча, масалан, корта бохош муьлхха хӀума, къаркъа хуьлийла иза, я наркотикаш хуьлийла иза, уьш хьарам еш деана ислам дин. КхозлагӀниг шен дегӀ а, шен са а лардеш деана ислам дин. И аьлча кху догӀу аьлча, масалан, чӀир эцарца. Масалан, стаг вийна, цуьнан дуьхьал стаг верца. ТӀаккха иштта деана ислам дин. ДоьалгӀниг даьхни лардеш деана ислам дин. Даьхни лардеш аьлча кху юкъа, масалан, хӀума лачкъийна волу стаг вуй, цуьнан куьг даккхарца, иштта кхидӀа. ПхоьалгӀниг сий лардеш деана ислам дин. Сий лардеш аьлча кху юкъа кху догӀу, масалан, цхьана зудчунна тӀе цӀе кхоьллина-кх, иза нахаца лелаш ю, иза зина деш ю аьлла. И тӀе цӀе кхоьллина волуш волу стаг вуй, оцу стагана хьавал виъ теш вацахьа, оцу стагана 90 гӀаж тухур ю оцу стагана. ТӀаккха иштта деана ислам дин, сий лардеш деана, дегӀ лардеш деана, тӀаккха хӀара дин лардеш, хьекъал лардеш, лар ца дича ца долуш долу хӀумаш лардеш деана ислам дин ша догӀуш лаьтташехь. Цундела Дела цхьаъ веш волу бусулба стеган цӀий Ӏано мегар дац, мух-муха а. Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадисехь ма-аллара: لا يحل دم امرئ مسلم. Бусулба стеган цӀий Ӏано мегар дац. Бусулба стеган цӀий хьанал дац, إلا بإحدى ثلاث, кхаа хӀуманах цхьа хӀума даьлча бен аьлла. ТӀаккха и кхо хӀума: хьалхарниг الثيب الزاني. ТӀаккха зуда елла а волуш стаг зина динехь, и стаг вен магош ду, я нагахь санна марехь йолуш оцу зудчо зина динехь, и зуда а е магош ю. Уьш байа муха бойур бу, нахана юкъе хьа а баьллина, уьш баллалца царна тӀулгаш тухуш, тӀаккха къедано иштта кхел йир ю царна. ТӀаккха иштта хӀунда деш ду аьлча, бисина болу нах буй, и вон болх лелош болу, и боьха болх лелош болчу нахана масаллина, и санна болчу нахера и санна ца далийтархьама, тӀаккха нахала масаллина гойтуш ду иза. Цул тӀаьхьа والنفس بالنفس элира-кх, дегӀан дуьхьал дегӀ дер аьлла. Масалан, цхьана стага цхьа стаг вийна, бехк боцуш. И стаг вийча, оцу стагана дуьхьал чӀиран стаг вен бакъо ю. ТӀаккха и стага, масалан, къедано, тӀаккха юрт, аьлча махкахь хьалхаваьлла волчу стага, и стаг хьа а валийна, иштта йийр ю царна кхел. Цул тӀаьхьа кхозлагӀниг والتارك لدينه элира-кх, динах араваьлла волу стаг вуй, тӀаккха динах дӀакъаьстина волу стаг вуй, и стага вен бакъо ю, вен магош ву Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, тӀаккха вен магийна и санна волу стаг. ХӀунда аьлча динах арабовлуш болу нах, динах ловш болу нах буй, динан цари забарш ян мегаш доций царна дӀахоуьйтуш, иштта вуьйш ву динах араваьлла волу стаг. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.